agropecuaria, artesanal, gastronómica y folclórica nisqanpas wawqillaykuna panchallaykuna. Apakunqa iskay punchawlla 28, 29 de marzo, iskay punchawlla. Chaynata riki Socospipas igual, Socos wawqinchikkunatapas maykusunchik publicitaykusunchik ya. Socos igualito wawqillaykuna pallaykuna ruranqa riki kay hatun iskay tinkuy ver, a ver, kayqa manam Socoschu, San José de Ticlas, kunallan Socosta. San José de Ticlas paykunataraq puntaykarachisunchik. Qayna wata paykuna qallaykurqaku, kunanqa iskay kaqña riki, iskay kaq tinkuy birregional, porque chimpa chimpas riki asunakuykuspanku chay feriata ruwakunqaku rikaw, porque kay frontera riki mayullam rakichkan riki Huancavilcawan kay San José de Ticlasta riki wawqillaykuna pallaykuna, imana chayllachu, sino vecinollantaq riki aw kay San Pedro de Cachi riki aw, y waklaw chimpankunapipas kakuchkan riki llapa productokunaqa. Entonces nichkan riki segundo tinkuy birregional de Valles Interandinos y segundo Festival de Cabracanca 2024 San José de Ticlas, chaypitaq kachkanqa destreza con maquinaria pesada, mamallay, mamalla, maquinakunawansi imata ruwanqakupas, maquinatachu chay tusuchinqaku, volantichinqaku, porque maquinakunapas chaykunata rurasqam wawqillaykuna pallaykuna, manam burlachu chay, mana asinapas, astawanqa chiqapmi kachkanmi videokuna chay maquinakuna tususqan, incluso maquinakuna pawatian, maquinakuna huk ruedallawan, iskay ruedallawan purin, maquinakuna lluqanakun, imataña rurankupas, máquina qispin pirqatapas, qispin chay brazuchanwan hapikuykuspa alto pisokama. Y chay concursokunata ruranku, kaypi nichkan destrezas con maquinaria pesada, qawakuy chay kanqa rikaw. Imakunata ruwachinqaku según chay maneja yachaqpiya chayqa rikaw. Chaynata riki carrera de motocross, pesca libre, challwakuyqa fácil rikaw, mas achkaraq challwakuna riki kan kay uraylawpiqa achka yaku kasqanrayku. Chaynata venta exposición de productos artesanales, platos típicos, jalatoropas kanqa. Jalatorutaqa yaqa lliwñachusmi lliw copiakurunku, aw manam jalatorukuna karqachu llaqtanchikkunapiqa, kunan jalatoropas kanqa napi, aw Vinchospipas, aw. Jalatoroqa riki kay nallapim karqa, huk lawkunamantam pusaramun wak Europa lawmanta, hinaspaqa riki kay Carmen Altopi karqa, kay Ayacuchopi karqa, kunanqa jalatorota pusarunku llaqtakunamanña, riki. Chaynaqa San José de Ticlas, 29 de marzo, huk punchawlla kanqa, ariki wak Antacucho nisqanpi, chayta riki qayachikamuchkan tayta Tito López Mantilla, llaqtamasilla riki, Antacucho 2024, chaymanta richkanqa, a ver, kaypi Dúo Pasión Cusibamba, después Anyara, paykuna riki iskaylla takiq kachkasqa, seguramente kachkan riki, aw, ima ninkum chayta, teloneros ninkuchu, chaykuna riki kachkan riki, aw. Bien, entonces ya San José de Ticlasta riki qawarunchikña, Vinchostaqa ña qawanchikña riki, aw. Imam kasqa riki San José de Ticlaspi, segundo Tinkuy Regional de los Valles Interandinos y segundo Festival de Cabracanca 2024, Antacucho, San José de Ticlas, chunka horasmanta riki qallarinqa anexo Antacuchopi, aw, chay nichkan riki, aw, chayanapas riki Ticlas, carretera Ayacucho Lircay, pistacha kachkan riki 25 minutos de Huamanga, más cercachalla riki, aw, cercachalla 25 minutos, wawqillaykuna, panichallaykuna. Chaynata riki, aw, Socos, Socos maña tiyaykusunchik riki, aw, Socos nichkarqani, nispaqa Ticlaswan tuparuni. A ver, 14º Festival de Engorde de Toro y 10º Festival de Choclo Ecológico y Cuy 2024, chay apakunqa kimsa punchaw, 27 al 29 de marzo, mamallay, mama, paykunaqa mirarachinku, aw, paykuna huk punchawchallam karqa, chaymanta iskay punchawña, kunan kimsa punchawña kanqa riki, aw, maynataraq kay gastaykullachkanku riki, wiraquchakuna, kimsa punchaw riki, aw, chay apakunqa kay comunidad Yanayaco Socos, Yanayaco ninchik, masqa riki huk sutiwanpas riki riqsisqam riki, aw, Yanayaco mas puntamanta sutinqa riki, wawqillaykuna paykuna, hukninqa imam sutin, Chunyaq, aw, Chunyaq, Chunyaq chay patachapi riki kanqa. Chaynaqa nichkan riki lliwya hakuchik nispa riki, aw, ñan patallanpi, Chunyaqpi, ñan patallanpi, casa canchapi nichkanchik kay hatun ñan patanpi, ya. Entonces kimsa punchaw paykuna ruraykullanqaku, chaypi kachkanqa riki birregional como choclo, cuy, maíz, yogur, queso. Tayta alcalde Bernabé Janampa riki qayachikuchkan riki ña corrinaykunkuña Dircetur nisqanwanpas gobierno regional, en fin, rikaw. Siempre chaykuna riki kanan coordinación rikaw. Bien wawqillaykuna pallaykuna chayllaraq kachkan kay invitación, invitacionta a ver llapanta qhawaykusunchik. Llapachanta qhawaykusunchik kaypi kachkan, a ver, programa, invitación, programa chunyaq 27, 27 imakunas kanqa, a ver chayta qhawachaykusunchik. A ver, un ratito, un ratito, ¿qué está pasando? Misa, 7 de la mañana, misa, 8 de la mañana, gran mondongada, 27 ta qhawachkanchik, 8:30 de la mañana, visita de caminata ecológico Cerro Hatun Condoray, alto urquman qispinqaku rika. Chaynata exhibición de papas nativas, 12 del mediodía, pago al Apu Condoray, pagapanqakuraq Condorayman rikaw. 12:30, exhibición de papas nativas. Chayta qhawarqanchikñataq. Repitieron qué estará pasando con su imagen. Hanapi nichkanñataq exhibición de papas nativas, urapipas nichkantaq. Continúa exhibición de papas nativas y otros en el Cerro Condoray. Ah, hatun Condoraypi kanqa wawqillaykuna pallaykuna kay 27taqa actividad kanqa hina hatun Condoraypi mana Yanayakupichu, sino alto urqupi chay actividad kanqa kay miércoles punchawta. Ah, chaynata niwachkanchik, a ver, chaynata riki, a ver, 28, apertura de Feria Regional Agropecuaria, Festival Quycha Chukluchamantas kanqa platos típicos, mana hukkunamantaqa. Mana chaypiq kanqachu chuño, utaq riki pescado frito, o challwa frito, o trucha frito. Mana riki huk mikuykuna kanqa solo cuy y choclo. 10 de la mañana, exhibición de platos típicos de las zonas, zonamanta kaqkunapas kanqa. Juzgamiento de cuyes, paque de imanintaq kay. 11 de la mañana, exhibición de hortalizas, papas nativas, exhibición de legumbres, exhibición de productos derivados, doma de potro, carrera de caballos a la 1 de la tarde, a las 3 de la tarde, presentación artística, a las 5 de la tarde, entrega de premios. 28 chayrikao, 27 taqa ña nirunchik ñaw, apertura festival, imayanta kay programa general, kay hukninpiqa chunyaq wa Condoraypi nintaq, kay hukninpipas nichkantaq, 27, 27 se repite, no sé cómo es este programa. 28 ta ña ñawincharunchikña, kunan 29, Chilicruz, Chilicruzpiña kanqa. Kay 29 taqa, 8 de la mañana, apertura, 10, concurso ordeño, platos típicos a las 10:20, fulbito, kanqa 10:30, 10:40, exhibición de derivados lácteos, 11, exposición hortalizas, 11:30, exposición de papas nativas y 3:30, entrega de premios. O sea, actividad con el hukninpipas repitikuchkan rikaw, warmi hapi, warmi sampay, chakmay, waskachutay, platos típicos, imakunaña kanqa pues kay actividadkuna 27, mana riki Condoraypi chay exhibicionlla, sino kanqataq huk ruraykunapas. Promocionachkanchik actividadkunata gratislla turistanchikkuna chayman rispanku chaypi mikuchaykunankupaq participanankupaq, tanto turistas locales, nacionales, extranjeros. Paykunata chaskiyta yachasunchik, wawqillaykuna, amataqya siminchikkamantaq kachaykusunchikchu, señores transportistas, mototaxistas, taxis, combis, simikamallatama. Qamkunaq simikichikpa haypasqanta prishu prishuta maña hasta taxikunapas kaynallamanta terminallamanta 10 soles, 20 soles nispa cobranqaku chay mototaxichakuna, taxiñam astawanqa 20, 30. Amam chay abusakunkichik wawqillaykuna, ama turistata manchachiychikchu, ama aprovechaychikchu. Imam kaqllata mañankichik hinaptinqa turistakuna hamunqa kaqlla kutimunqa. Kunanqa mancharichinkichik aw pukat picantipas, no sé, 30 soles, 40 soles chaynakuna hinaptinqa a veces claro mikuytaqa mikurunqakuchik hinaspaqa yapapaq kutimuyta munanqakunachu, precio precio puka picantipas nispaña ninqaku. Entonces atendiyta yachasunchik, a ver, señores hoteleros igual, ¿no? Atendiychik, kamapas imam kaqlla kachun, ¿no? Puede subir los 5 solcitos, 10 solcitos, nada más, pero amayariki nishu nishutaqa riki, aw. Transporte, transporte ñama, aw. Kunan pasaje normal kachkan 80 soles, aw. Desde 40 soles hasta 120 kachkan según servicio presentasqanku pero pasaje casi regulares es 80 soles, pero chay kunan subikuranqa hasta 150, 200, hasta 300 kama subichinqaku, amay chaykunata rurasunchu, chaywanqa manchachichkanchik turistakunata antes hamunanta riki, aw, más bien ya más empresakunata riki apamuychik riki, aw, chay punchawpaq contrataykuychik riki, yanqaña Limapi chay empresakuna tiyarayanantaqa riki, aw. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, más rimari kay programallanchikpi, más rimari kay programallanchikpi, bien, actividadkunata rimariykullanchikña, chaynataq kaypi tupachiy riki, aw, tayta Montesinos paypam relojninkuna karqa riki qurimanta riki, relojes de marca especial relojkuna, mama Dinapañataq riki puro Rolex, aw, puro Rolex qurimanta bañasqakuna, aw, valorizado haykam, aw, 19 mil, 20 mil dólares, aw. Bien, tupachinallapaq, kay yuyaymananallapaq wawqillaykuna pallaykuna kay kay qillqata churaykamun. Ari chay relojkunamanta rimaspaqa kay tayta ex ministro de Salud Hernando Ceballos nichkan riki. Pedro Castillo kay fino fino relojwan ustukaramuptinqa ratuchallachá vacancia nispan ruwarullanmanku karqa. Mama Dinatañataqmi kunan hapichkanku. Manam vacanciata rurayta munankuchu. Maqtachatamiki atipakunku tayta Castillo hurquyan porque pay allin presidente kaspan mana dejarqachu ni prensata chay qullqikuna hapikuykunanta. Kunanqari prensam qullqita chaskikuchkan millonninpi wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Kunanqa Castillowanqa manam prensa huk sultapas chaskirqachu, a excepción de mama Boluartechusmi hapiykachirqa ministra kaspan rikaw. Y chay huknin ministrotaqchu hapiykachisqa riki, pero asllatayá, asllata. Yaqa 1 millón o 2 millones chaynallaman chayarqa. Mama Boluarte asumieron hinaptinqa 30 millones, 40 millones chaninta wawqillaykuna pallaykuna. Chay chaninta riki prensa chaskikuykun rikaw. Manachu chay prensaman paganataqa iskay kimsa obrallatapas aw, Estadio Leoncio Prado, Estadio Ciudad Cumaná o Estadio Universitario chayllatapas ruwarunmanku hasta suma sumaq modernotaraq. Pero chaynatam kunan prensa rikinachkan rikaw, chaskikuchkan riki kay mama gobiernomanta, chaymiki kusisqa kachkanku riki, mana hurquyta munankuchu, contrapiqa rimayta munankuchu. Tayta Castillowanqa manam chay karqachu. Ha sido el mejor presidente, allin proyectokunapas karqa. Manam vacancia kanchu. Llulla vacancia, ni votopas hayparqachu. Yachasqanchik hina riki ima acuerdopipas aw 50% más 1 nispa aw chaytam respetachinchik. Y menoslla kaptinqa manam voto haypanchu ninchikmiki. Pero chay 10,000 soleschata bañopi tarirunku, 10,000 soleschallata. Pero mama Boluartepa relojnin haykam cuestan? 20,000 dólares. Más de 70,000 soles. ¿Ah? Chayna cuesta. Pero kay 10 mil soles tallarunku yaqa hasta bañokunapi esa es corrupción nispa, 10 mil soleschawan hasta vacanciakunatapas ruwankuraq. 10 mil soleschamanta chay bañopi tarisqan niki Castillopapas chay qullqi karqa, sino que chay nampa secretarionpa chay Pachecopa kasqa. Pacheco nin manam chayqa palacio qullqichu, chayqa qullqimi, wasiypi chinkarunanmantan kayman apamuspa chay pakarqani, churakurqani, ni pakarqanichu, churakurqani nin. Entonces chaymantapas vacanciatam ruwarqaku. Nichkarqanchik tayta Castilloqa ni chay Agenda 2030tapas firmayta munarqachu. Mana Estados Unidosman llapa proyectokunata quyta munarqachu. Chay llapa Fujimoripa rantikurusqan kunan wata riki achka empresakunapa punchawnin pasachkarqana. Chayta nirqan revisaykusunchikmi, cumplichun chay requisitokunata mana chayqa hukmanpas qusunchik nispa nirqa. Chaymi hurqurunku Estados Unidospa chay CIApa umallichisqan Europa y chaynataq riki Gran Bretaña paykunapa umallisqan, chay Congreso llapa chay empresas transnacionales chaykuna Antauro riki, Antauro isusiqa riki Ollantantin chaqay Lucumba nisqanpi chaqay rebelakurqaku riki, soldadochakuna. Chaynataq kay Andahuaylazo rebelakurqaku. Anchay chaynata ruranman karaq Castillo, entonces chay niswan riki fallido golpe de estado. Pero kunanqa mana chayqa karqachu. Presidente kachkaptin mama Patricia Benavides, chay corrupta Patricia Benavides, manqa riki chay fiscaliamanta hurqurun, paymi riki watuchachirqa riki. Pay watuchachirqa. Secuestrachirqa prácticamente. Secuestrado kachka wawqillaykuna pallaykuna. Kusisqa kakuchkan kunan mama Boluartetaqa mana hurquyta munankuchu palaciomanta. Imapaq? Suwakunankupaqyá. Manam llapa chay empresas transnacionales, Congreso, prensa, llapa chay runakunata tayta Castillo dejarqachu suwakunanta. Pero ichaqa tikraykuspa, tikraykuspa llullakunawan, Karelin Lópezmi nin, kay Bruno Pachecom nin, kay tal runam nin, kay nin, nin, nin chayllawan. Yanqakunata chaykuna rimakuqku pagasqa riki wawqillaykuna, kaynata rimay, waknata rimay, hinaptinqa, ya ves, kaynata rimarun, millonninpis qusqa, kayna, casa Zarratea, kayna, wakna, wakna, kayna. Pero qatipaykunku hinaptinqa ni chayqa Samir Villanuevapa ni testimonionpas servikunchu. Rimaytaqa rimakurqa tantos millonestam qurqani, tantota hapichirqani. Haykapitaq hapichirqanki? Makinpichu imay hora? Manam nanman ministronmanmi qurqaniqa. Ministro nin hapichisurqankitaqsi, ñuqaman quwarqachu. Anninmi chay mana allin publicay. Mana allinta repetinki kutiris kutirispa hinaptinqa ña creerun llapa runa rik chiqap kasqanta. Chaymi llapa runa creechkan kunankamapas Castillo corrupto kasqanta. Pero mana demuestrankuchu chay chiqap corrupto kasqanta wawqillaykuna kunankamapas. Mana demuestrankuchu. Demuestraptinqa ñuqa nichkani ya, ñuqam kasaq primero, primero, cierto kay Castilloqa riki llullakuwaspanchikmi kay mana allinta rurasqa nispa. Quizás campañapi chayqa chiqapmi riki, campañapi rimasqanta mana cumpliyta atichkarqaraqchu, pero imaynama watachallapiqa cumplirunqaqa alcaldenchikkuna gobernador regionalkunapas chayraq qayna wata mana cumplisqankuta kunan cumplichachkanku, wakiq nichkanku ya watamanñam cumplisqaykiku, proyectota ruwasunchik, kayta ruwasunchik. Chaynami wawqillaykuna pallaykuna como mana nunca yachankuchu kay estadopi llamkapakuyta chay prensakunapas riki wakiqkunapas yanqakunata rimanku riki, mana cumplinchu, kayta mana cumplinchu, wakta mana cumplinchu. Imaynam watallapiqa, ya watallamiki tiyarun palaciopiqa wawqillaykuna pallaykuna, wata maschallamiki. Pichqa watantin mana cumplinmanchu karqa, anchaymi susiqa riki, ya pichqa watantin mana cumplinchu kay, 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 aunque sutinchanapas kanman riki. Entonces, hay que ser también realistas, wawqillaykuna pallaykuna, chiqap manam defendispachu kaypi nini. Wakiq nichkankichik ya defendispa, no, wawqillaykuna. Tupachispam nichkani, tupachispa. Tupachichkani tayta Castillota mama Dina Boluartewan. Tupachichkani Castillo tiemponpi imaynam karqa gobierno y kunan imaynataq kachkan kay gobierno. Chaytam tupachichkani wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinmi tupaptin tupachiptiy riki kay kunan kay gobiernawaqninchikkunapa huchan riki chay corrupción riki llasakuchkan. Castillopañataq riki como Anta Europa nisqanpi hina es un ladrón de gallinas ninchu imaynatam nincha Antauro es un ladrón de cuyes, de gallinas, chaynachu sutinchachkara hukpi tapuptinku. Mientras kay wakinñataqmi que son unos tremendos ladronzuelos, millones. A ver, wallpa haykataq cuestan 20 soles, 30 soles, ¿aw? Tenqa mientras Boluartepa relojnin haykataq cuestan 20 mil dólares, ¿aw? Entonces, pitaq más corrupto wawqillaykuna pallaykuna tupachisqa. Teniskani suwakunankupaqmi hurquraku Castillota. Y kay ex ministro pues allintam rimachkan. Castillo huku chay fino fino relojwan rikuramuman karqa, ay mismuchallachiki, maymantan chay relojta rantiranki nispachiki lliw imatañapas ruwachkanmanku karqa llapa prensantin. Chaqay llullakunatapas semanantin semanantin tuta punchaw rimakuqku chay llullakunatapas. Kay testigom kaynata nin, waknata nin, kaynas kasqa, waknas kasqa nispa ninmi ninmillawan. Y chiqaptaqa kay mama Boluartepa chay relojnin kasqan chiqapmiki. Chay chiqaptaqa pakanku wawqillaykuna pallaykuna. Mana chay prensa mermelera rimanchu, astawan kay prensa independiente, prensas provincianos, chaykunallam rimachkan chaymantaqa. An mana chayllachu, mana chayllachu, hayninpa punchaw ñariki publicaykaramuña Tribunal Constitucional lunistas parlanqaku tayta Castillopa chay preso kasqanta. Lunista parlanqaku tay Tribunal Constitucional. Pero yachanchik kay Tribunal Constitucional es tribunal fujimorista. Kay actual congresomiki chay tribunalta akllarqa. Hinaptinqa posiblemente niykunqa hina uchku wasipi tiyachun nispapas. Ari kay Perupiqa manam chay justicia kanchu riki. Justiciaqa extranjerollapim wawqillaykuna pallaykuna. A nivel de corte, Corte de la Haya, tanto Corte de la Haya latinoamericana y Corte de la Haya europea. Chaypiñam kachkan kasun riki, pero demoran ya. Mana riki ratuchallachu riki, iskay kimsa punchawllachu demoran. Mientras demorachkanankamaqa kay suwakunaqa Perú suyunchikta lliw rantikuytaña tukuchkanku, llapa campesinopas lliw rantikusqaña kachkanchik mama Boluartewan. Chaytachiki Castillota firmay firmay nirqaku chay Agenda 2030 riki Castillo llapa campesinota rantikuway nispa, imaynaman llaqta runaytaqa rantikusaykiqa. Mana firmayta munarqachu, kunan Boluarte yaykurun kamas chaylla firmayku. Y ni pipas yachanchu, ni ima prensapas chaytaqa repitinchu, ni ima prensapas chaymantaqa rimanchu. Pakasqa chayqa kachkan. Imapiñam qhawarikurusun llapa campesino, an leykuna lluqsiykamunqa, disimulawchalla lluqsimunqa. Llapa campesino chinkananpaq. Hinaptinqa chulla chullamanta chinkanqa campesina, tinqa ni cuentatas qukusunchu. Tin qunqayllata chay pasakunqa, imataq pasakuchkan cuentata qukusqaqa ya campesinoqa tukuchkanqañataq. Chayna pasakunqa wawqillaykuna pallaykuna. Icha ima prensapim uyarirqankichik riki kay mama Boluarte firmakaykamun chay Agenda 2030 nisqanpi llapa campesinota rantikuspa. Ni mayqinpi uyarinkichikchu. A excepción de prensa independiente, chu chay huk iskay kay YouTube nisqanta chaqchurimuq chayllapi uyarichankichik. Televisión, radio, canal de ima sutin kay periódicos chaykunapiqa manam leenkichu chaymanta hinaptinqa qam nichkawaq, llulla chayqa ni kasuchkankipaschu. Qunqayta manaña imapas mikunaykipaq kaptin chayraqmi qhawakachakurunki. Gobierno imawantaq consuelamunqa bono, bono, chay bonowan consuelamunqa llapa llaqta runata, llaqta runaqa amén, amén, amén nispa uyarayanqa. Kunan hamukuchkan kallpawanmi kay saschakuy ña nichkaykichikña Europapipis campesinokuna ña rantikusqaña, pero paykunaqa luchachkanku. Luchastincha paykuna wichinqaku, chaynata paykuna decidikuykunku. Nachu paykunaqa riki tractorniyuqkuna, más achka tarpuqkunam kanku, mana ñuqanchik hinachu riki, son mini hacendaditos paykunaqa. Tinriki tractorninkunawan paykunaqa parota ruranku, tractorllawan. Kaypiqa tractorninchikpas kan, kan ya huk iskaypa kanñayá. Pero Europa lawpiqa yaqa llapanpam tractorninku kan, hinaptinmi hasta policiakunawanpas tractorllawan enfrentachinku. Tractor sayakuykun alto, yachasqanchik tractorqa riki ruedasapa machullay machumiki, chay patrulla hawantaraq pasan wawqillaykuna panaykuna. Pero chaymanta chayta publicamunchu llapa medio de comunicación, llapa radio, llapa televisión, llapa periódico, manam. Pero ichaqa redes sociales o YouTube chaynataq wakiqkunapiqa kachkanma publicasqa as as wawqillaykuna panillaykuna mana achkachu. Chay protestas Europa, Europa kachkan Franciapi, Inglaterra, Italia, España, Reino Unido, Países Bajos, may llaqtakunapinchik kakuchkan chay campesinokuna luchachkanku wawqillaykuna panaykuna. Qayna watamanta, qayninpa watam 2022, 2023, kunan 2024 hinalla luchachkanku wawqillaykuna panaykuna. Pero kay Perú suyupiqa mana ni campesinoqa ni cuentatapas hukuchkanchikchu rantikusqaña kasqanchikta. Ñuqa rimallachkani yanqa tuqa usuyta wawqillaykuna panaykuna. Maymi campesinokuna chinkayta qallarinqa anchayñam cuentata hukunkichik ni ni chayqa tupanqapaschu rantikuwasqanchikmanqa. No, eso es pues parte de política, no, chayqa riki kay fenómeno naturaleza chayman tumpanqaku, manam chayqa riki calentamiento global, chay contaminación ambiental chaykunaman tumpanqaku. Chaykunaman tumpanqaku. Hinaptin riki, cierto chiki nispanchik ñuqanchikñataq iñisunchik. Mana riki chiqaptapuni, este es parte de plan de Agenda 2030 nispachu niwasunchikqa. Mana, astawanqa riki, no, es parte fenómeno natural, es calentamiento global, eso es por fenómeno naturaleza, chaymi afectachkan campesinonchikkunata. No, eso es pues imam chay huknin contaminación ambiental, chaymanmi tumpanqaku. Kay Rolex, kay reloj, kay Agenda 2030 manta masta ñawinchaykunanchikpaq kunallan kichaykusaq huknin programata. Chaypim kachkan chaykuna riki, pero a ver, hillachakuchkanchu kichaypi. ¿Qué estará pasando? Ahí está, ahora sí. Ahora sí, un ratito. Unidos por la Democracia, kaypim kachkan riki chay. Porque Agenda 2030 publicamuqkunapas manaña allintaq publicamunqañachu. A ver, qué vamos a encontrar. A ver, ima publicacionkunata kachkan. Ahí está. Vamos a escuchar un ratito. Uyarikunchu volumen kasqachu. Sí tiene volumen. Se lo... ¿Te cabe alguna duda de que la Agenda 2030 está logrando sus objetivos? Hoy te traigo este video porque me dejó sin palabras. Seguramente también te preguntarás cómo van a hacer para imponer su agenda con objetivos ocultos. La respuesta es muy abarcativa y ya hemos visto muchos ejemplos en mis videos. Van a forzar y manipular a la gente para lograr sus objetivos. Ya lo hemos visto con el cambio climático, entre otros ejemplos. Ahora, miren lo que está sucediendo en España. ¿Podés creer que para tirar la basura al tacho de basura hay que tener una tarjeta identificadora para que se abra? Van a querer controlar hasta la basura que podés tirar y si no te van a multar o quitar crédito social. Por un lado... Hasta basura wischunapaqpas control si kanja. Europapiqa ña qallaykunña wawqillaykuna pallaykuna. A ver, chayta, a ver, yuyaymanay. A ver, kunanqa kay Perú suyupiqa qawka bolsakunata, chupete suquruspa, gaseosata upyaruspa o frutakuna, claro, frutakuna chay manam qachachanchu chay frutapa, papapa qarachankunaqa, astawan chayqa abunanraqmi. Pero imam qachachanqa plástico, plástico bolsakuna, chay gaseosa botellachakuna, chay aysakuchakuna, chaykuna qachachan riki, chayta ñuqanchik wischuykarinchik, pero Europapiqa prohibido, multachkankuña, incluso chay maymi wischunamanpas wischunki controlasqa. O sea, hamukuchkan control wawqillaykuna pallaykun control total. Chaypaqmi kunan riki yaw todo chip, todo celular, todo yape, todo hamukuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero ña Europapi qallaykunña. Paykuna tukurun hinaspañataq ñuqanchikmanñataq tikraykamunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Mientras tanto ñuqanchikqa ni cuentatapas qukuchkanchikraqchu riki hasta basura wischunapaqpas control wawqillaykuna pallaykuna kanqa. Y chaypaqmi llamkachkan a través de los municipios chay OEFA nisqan institucionwan wawqillaykuna pallaykuna. Kanmi sapa municipiopi, Vinchospi, Socospi, Huamangapi, huk control ambiental nisqan. Pero claro, mana paykuna cumplichkanku imam kaqtachu. Pero chaynintakamam hamunqa control qipa punchawkunata y mana unaychu pasanqa. Wataman, huk watakunaman, ya, porque Agenda 2030 hasta 2030 kamallamiki, haykapiña kachkan 2024, hayka watallaña faltan, suqta watallaña. A ver, hukchatan uyariykusun. Se quejan del calentamiento global, pero por otro lado esto va a generar que haya mucha más basura en las calles porque muchas personas no van a estar de acuerdo. Recapitulemos todo lo que quieren implementar. CBDCs, identificaciones digitales, puntajes de crédito social, pasaportes de vacunación, impuestos al dióxido de carbono, transhumanismo, demonización del campo y su lema, no tendrás nada y serás feliz. Son Kaypi nichkan demonización del campo, imaninantaq? Llapa campesinos huchayuq kanchik kay calentamiento global kananpaq. Pero chiqap rimasqaqa chay hatun empresas transnacionales chaykunam imaynanpi nini transnacional porque Perupi, Boliviapi kan, Estados Unidos kan, Europapi kan, Chinapi kan, yaqa llapan llaqtakunapi, mana llapan llaqtapi kaspapas achka llaqtapi tarikun brazunkuna chay empresakuna chaypam sutin transnacional, ya, mana Perú-llapichu riki chay empresa llamkan kay Perúpi, llamkan Boliviapi, llamkan Chilepi, llamkan Ecuadorpi, llamkan Europapi, llamkan Africapi, chaymi sutin transnacional, o sea, hatullan hatun empresa. ¿Ah? Paykunam hachachan chaqay llapa minanchikkunata qipikuchkanku toneladas y toneladas mana huk sulta huk centavotapas pagaspa. ¿Ah? Ni huk centimuchatapas pagankuchu chay wiraquchakuna. Pero kaypi niwachkanchik campesinom llapa huchayuq, ellos son culpables por contaminar medio ambiente, controlasunchik chay llapa campesinota. Uywachkanku vacata, ovejata, quyta hina chaymi contaminachkan ispachakuspan, supichakuspan. Ah, tarpuchkanku allpata hinas contaminachkanku. Amaña contaminachunkuchu, prohibisunchikña tarpunankutapas. Chaymi hamukuchkan, chaypam sutin demonización del campo. Apuesto yapachaykusunchik, imakuna nichkanman impuestos al dióxido de carbono, hasta dióxido de carbono samateaymi kaw, hasta samas samateaspa hachachasqanchikmantapas cobrawasunsi wawqillaykuna pallaykuna. A ver, recapitulemos qué cosa es lo que quieren. CBDCs, identificaciones digitales, puntajes de crédito social, pasaportes de vacunación, impuestos al dióxido de carbono, transhumanismo, demonización del campo. Ahí está, demonización del campo. Sigue. Y su lema, no tendrás nada y serás feliz. Son todos. No tendrás nada y serás feliz. Kaywanqa sancionaruwasunchusmi kay nanchikta, kay programanchikta, porque kaykunataqa manam rimanata munanchu. Nuncapas kaykunata churayta munaqchu kay kani imapaq ama kay programanchik sancionanankupaq. Chaynataq, a ver, China se prepara para el apocalipsis, wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq hamukuchkan ña pandemia X hamukuchkanña haykapi chayaramunqa. Pero chay pandemia X mana existinchu, sino inventamuchkanku kay kay peste unquy pasaqta hina. Chaymanta, a ver, vamos a seguir viendo, a ver si recuperamos algo. Guerra, tercer guerra mundial chaypas hamukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa ruwachkanku uchuychalla mana rikuy atina maquinakunata, chaypa sutin nanobots, chayqa una unayña existen wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi hamuchkan vacunakunapi, pero mayqin vacunapi chaytaqa mana rikuyta atisunchu riki, manaya. Kay COVIDichu karqa, chayraqchu hamunqa, no se sabe. Pima willawasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kay tayta Fujimorimanta rimaspa. お父さんお母さんのふるさと日本、侍の国、日本のために命を懸けて戦います。 Paymi riki lanzakurqa tayta Fujimori hina llaqtanpi Japonpi, ni pipas votarqachu, huk votochayuqlla karqa. Kay Perú suyupiñataqmi riki kunanqa ña campañata ruwachkankuña akllasqa kananpaq. Yaykurunqa hinaspaqa lliw rantikurasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Aquí está hablando de Junta Nacional de Justicia, chay pakasqakunatam ñawichachkani. La señora X metió la pata en pensiones, con chayqa México lawmanta chayamun. A ver, aquí dice, aquí los mejores hijos del Perú defendiendo a su dama de hierro, Bane 2. Chayta Juan Carlos Villena, usted tiene familia y estoy seguro que su familia debe estar avergonzada porque usted está usurpando. Bueno, no se entiende el audio, pero kaypi nichkan riki llapa chay apristas, fujimoristas, chay huk organización, chaykunam defendichkanku kay mama Bane 2. Chaynataq kay Tribunal Constitucional pampachan kay mana impuesto pagay munasqanta Telefónicata, ¿cuánto? 729 millones wawqillaykuna, chay hasta chaytapas qunqarusqani. Castilloqa hasta pagachirqam empresakunatapas. Chayta uyarirqanchik icha manachu, llullachu chay, chiqapmiki. Pero kay Boluarte hayka empresatataq pagarachin, ni chulla empresatapas. Astawanraq regalachkan, rantikuchkan llapa chay imanchikkunatapas kay empresakunaman. Castilloqa pagachirqam wawqillaykuna pallaykuna. Icha manachu chayta yuyankichik. Pero yanqakunata Castillopa contranpi rimanankupaqmi chaqa kan siminku. A ver, creo que es todo ya. Ajá, chayllam kasqa chay pakasqa willakuy. Ahí también hemos escuchado algunas cosas. Wakiqkunallata publicaykaramuni. Ya, chaynallataq riki kay noticia internacionalman yaykuchaykunanchikpaq tarirunku riki kay Watatas lawpi qhari masillayta riki 35 watayuqta Pia Maya kakunpas NN kakullachkan riki wawqillaykuna pallaykuna chayraq riqsinqaku riki aw pi may kasqantapas chayraq haypanqaku chaynaqa tarirunku ayata riki o ayallantaña 35 watayuq qharita riki wañurachirqakuchu sinqachu wichiykuspan umanta takakuruspan chaypi quedarurqa mana yachakunchu wawqillaykuna pallaykuna yakuman yaykuspachu qiqiparurqa nada no se sabe. Chaynata riki sicarios, sicarioskuna wawqillaykuna pallaykuna San Juan, San Martín de Porres, Limapi, San Martín de Porres nisqanpi chaqaya chay terrapuertoman hayaqta yaqalla wañurachisqaku 12 balawan, mana wañurusqachu, pero yaqalla wawqillaykuna pallaykuna kirisqata riki aparullanku hospitalman. Chay suwakunapas llumpay, chay sicariokunapas llumpay Limapiqa sapa punchaw wawqillaykuna pallaykuna Limaqa manchakuyllapaqñam, antes kay Ayacuchopim tumpa calmasqacha kachkan, pero mana chaywan susigan riki aw. Kaytaq kan, pero yaqa pawa pawa hinallam riki aw, huk punchaw huk hinalla Limapiqa cada rato wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki chaynallataq kay yunkamanta rimaspa kay Llochegua Huanta lawpi riki kay efectivos policiales o frente policial Brain nisqan kitarullanku riki haykata nichkanmi 1279 kilogramos de alcaloide cocaína. Chaynatas kaqay kaypi kachkan. Saku llapa insumosmi kayqa. Insumos may chay alcaloide. Mallay, mami ima pasarukun kaywan kay hukninta apagaykuniñam, pero igual está sobrecargado. Ahorita vamos a apagar para que no se sobrecargue, está sobrecargado. Chaypiwan astawan sasachakuy kachkan. Vamos a cerrar un ratito, listo. No. Ajá, ahora sí. Entonces kaypi casi 9 de la noche, faltachkan asllaña 9 de la nochepaq, 10 minucharaq pero faltachkan. Pero kay noticias internacionales nisqanman riki yaykullasunchu wawqichallaykuna, panichallaykuna. Rimarininchi. 20 horas 52 minutos. 20 horas 53 minutos. Rimariyninchik. Ay, vivo en directo, wawqillaykuna pallaykuna mana grabasqachu kayqa, mana editasqachu kayqa, mana editasqa ima ninchik chay? Qichwapi mana suma suma allichay ninan chayqa, editar. Ah, bien, entonces Vladimir Putin mamallay, mama Rusiamansi riki yaykurun tawa wiraquchakuna armayuqkama hinaspa riki llapa runata wañurachin. Ah, chay pasakurun kay Rusiapi wawqillaykuna pallaykuna Moscú cercanpi kanman karqa huk actividad riki, huk concierto actividad chaypis riki kamas chaylla wañurachisqa chay mana allin runakuna 100 runata. Ah, 200ñataqsi kirisqa wawqillaykuna pallaykuna. Ah, 100 runa chay ratuchalla wañukurqaku y 200ñata kirisqa chaysi llapachallan yupasqaqa 300 wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunankama riki chay pachakmanta ya ratunman riki wañukurqa 15 y chaymantaqa kunankamaqa kay noticia huqarinanchikkamaqa ña 133ña wañukullanku wawqillaykuna paychallaykuna. Chaysi atentado karun riki kay Rusiapi chay llaqta cercanpi, barriompi ninchik ñuqanchikqa riki más o menos chaynapi ya. Chaysi chay wañuchiq wiraquchakuna ayqiyta munasqaku Ucrania llaqtanta. Chaypi riki suyanman kasqa ayqinankupaq avionninku pasaporte riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynatam ninku kikinku willakunku porque antes hapirullanku watucharullanku wawqillaykuna pallaykuna chay mana allin runakunata. Chaysi Ucrania lawman ayqimusqaku. Chaymanta rimaspanmi kay presidente ucraniano nin a Estados Unidosmi chay runankunata mandaykamurqa a propósito nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ari chay concierto hinas kanman kasqa, chaypi grupo imanimi kay ima grupo kanpas, bueno, chay riki karqa concierto chaypi riki achkalla achka runa kasqa, chaymansi riki chaki puntanmanta hasta uma puntankama armasqa runakuna chayarullaspanku kachaykullan balakunata. Chaynataq chay taksa cohetekunatas tuqyachin. Chaypi riki yaqa 300 runakuna wañusqantin, kirisqantin qiparullanku. Chayta ruwaruspañataq ayqinmanku kasqa wak Ucrania lawman, Ucrania lawninta riki fronterata kichaykuptin chayninta riki Europaman ayqimunanku karqa. Pero antes riki watucharullanku. Chaytam riki nin kay tayta Vladimir Putin es un atentado salvaje. ¿Ah? Chay riki lutopi kachkanku wawqillaykuna pallaykuna lutopi kakullachkanku kay Rusiapi. ¿Ah? Tawa runakuna chayta ruranman kasqa riki, según chay investigación purisqanman kara, incluso fotokunapas kachkarqa, kay kaychapichu kachkarqa foto, ahí está. Estado Islámico paykuna chay publicaykullanku chay runakuna. Kay concierto wasi kay kachkan, autokuna hawapi, ukupiqa kay runa, chayman yaykuruspan riki kayqa punkulla riki chay uku lawchapichi kachkan chay local. Chayman yaykuruspa riki chay atentado nisqanta ruwallanmanku kasqa riki wawqillaykuna, panichallaykuna. Kimsansi chay tawanmanta balata kachariyta qallaykullasqa llapa runa chawpipi. Tinqa riki wakiq cuentata hukuspaqa pampakunaman puytikurqaku chay balamanta ayqinankupaq, wakiqtañataq riki hapirqarira chay bala. Chay sala de conciertos Crocus City Hall nisqanpi chay pasakurun kay Kanogorsk nisqan llaqta ukupi wawqichallaykuna panchallaykuna. Hinatinsi kachkaniki kunan luto nacional nisqanpi Rusiapi. Chaymi riki tayta Vladimir Putin kaymanta rimaspa nin Estados Unidosmi mandamurqa chay runakunataqa nin. Pero ichaqa mana Estados Unidospa uyan kanchu kay arí ñuqam ruranani nispa ninanpaq, simplemente utilizan paykunaqa hukkunata kay mana allin rurayninkupaq. Chaynam paykunaqa kanku Estados Unidenses. Kunan kaqay guerra Rusia Ucrania imata utilizachkan? Ucrania llaqtata utilizachkan Rusiawan peleachichkan. Ucrania runakuna wañuchkanku qhari warmi, qharikunapas lliw tukuruchkanñas. Lliwchariki 16 watamantaq hasta machuchakunapas. Wañuchinakuy kachkan Israelpi, imaynanpi Israelpi nichkani, chay israelitakunamiki chiqap israelitakuna manay kay paisanunchik israelitakunachu rika, chay israelita nuevo pacto universal manam chaykunamanta rimachkani. Kay Israel llaqtamanta rimachkani. Paykuna riki atacaron chay Franja de Gaza nisqam kaqkunata, muyuriq llaqtakunata atacaron. Chay muyuriq llaqtakunañataq defendikuspanku atacachkanku. Iskay qhawaqpi ña guerra allinña mismirikuchkan mana tukuyta. Hayka killañataq pasaron kay Franja de Gazapi chay guerra qallasqan. Hayka watañataq pasaron chay Ucraniapi chay guerra. Tinsi nichkanriki imaynapas haykaynapas kay Rusiatam wichichinanchik nispa. Chaypaqsi ña Francia preparakuchkanña casi 30,000 o más de soldados chaynas rinqa Ucraniaman, Ucrania defendinapaq. Ima nispa? Sichum Ucrania perderunqa hinaptinqa Rusia ganarunqa hinaspam tikraykamuwasunchik ñuqanchikta. Amaraq chay pasakuchkaptin mejor hina Ucraniallapi harkaramuspanchik defenderusunchik nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata defendiyta munachkan wawqichallay panichallay. Chaysi, según kay willakuyman hina kay kaychapi qhawarichkarqani, ña Rusia OTAN preparakuchkanña. Ahí está. Rusia se prepara para la guerra contra OTAN. Ciertochu chay, llullachu chay, icha yanqa rimaychu kay, imaynaraq wawqillaykuna pallaykuna. Preparakuchkansi guerrapaq. OTAN riki llapachallan chay países europeos rikaw, yaqa llapachan, mana llapachallanchu, pero yaqa llapachan. Entonces, paykunawan pelearuspaqa lliw Europawan peleakunqa riki kay Rusia, chayñas mismiriyta munachkan. Manaña Ucraniallañachu, sino guerra contra OTAN, es decir, Rusia contra todo Europa, llapan Europa llaqtakunawan. Europa OTANman pertenecen Estados Unidos, OTANman pertenecen España, Francia, Inglaterra, Italia, ¿no? Y llapachan llaqtakuna, Polonia, tanto llaqtakuna pertenecen wawqillaykuna pallaykuna OTANman. Huknin llaqtachallata atacaykuchunqa, llapachallan llaqtakuna ejércitonwan hamunqa nispa nichkanku. Entonces nichkanku chaywanqa tercera guerra mundial ña mismiriypaqña kachkan wawqillaykuna pallaykuna, ña qallachaykuyninpiñas kachkan nichkanku. Incluso kikin presidente ruso nichkan riki, qallaykachiyta munankichik, allin qallaykachiychik ya. Ñuqapa kachkan listochallaña armamentos nucleares chaywan defendikunaykupaq nispa riki presidente rusopas rimakachachkan. Entonces armas nucleares, armas o bombas atómicas nisqansi mismirikuyta munakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay Europa lawpi, kay Asia Menor nisqan lawkunapi. Está grave la situación wawqillaykuna pallaykuna. Pero ñuqanchik yariki ama manchasunchikchu, astawanqa riki ya hawkalla kachkanchik, ojalá kay lawkunaman ama miraramunmanchu. Pero chay munaysapakunaqa, chay atiysapakunaqa imatapas haykatapas rurawaswanya, porque paykunapa makinpim chay guerrakuna mismirinanpaqpas. Tukupananchikpaq Israel riki atacachkan o atacanqa kay Rafah nisqan llaqtata hina kay Franja de Gazapi. Chay tarikuchkan kay sur lawpiña y chaypi riki kunan kachkanku tarikullachkanku haykam 2.5 2.4 millones runakuna chaynas kachkanku. Chay norte lawmantaqa llapa runatami kay sur lawman qaryarunku rikaw, total destruido fotokunata qhawasqa kachkan allin suma sumaq llaqta total yaqa ima niswantaq chay manachu punta wasikuna wichirikuchkan alayrillaña kaqqa casa canchapipas punta wasi rikaw chay hacienda wasi paqwayña anchayna tarikullachkan modernos llaqta ciudadkuna wawqillaykuna pallaykuna total total chayna kachkan. Wichirikuq porque chay imaynanpi bombakunamiki chaypi tuqyarun chay misilkunami tuqyarun nispa chay paqwayta destruyeron wawqillaykuna pallaykuna. Kay norte lawpiqa mana runa kanñachu sur lawllapiña kachkan y chaymanña yaykuyta munachkan chay Rafah llaqtaman chay Franja de Gazapi. Hinaspa nichkan aunque Estados Unidos apoyawanqa o mana apoyawaptinpas atacasaqpunim chay Rafah, chaypim chay llapa Hamaskuna pakakuchkanku nispas riman chay Netanyahu wawqillaykuna pallaykuna. Pay nichkan chaynata. Chaysi riki paykuna huñunakurunkuña kay secretario estadounidense Antonio Blinken nisqanwan kay Tel Aviv llaqtapi, Tel Aviv miki capital de Israel wawqillaykuna pallaykuna, chaypis huñunakurunku riki kay Benjamín Netanyahu y secretario estadounidense Anthony Blinken. Chaypi riki Netanyahu nin, señores estadounidenses o tayta Anthony Blinken, secretario de Estado, Estados Unidos yanapawanqachu manachu kay Rafah atacanaypaq? Aunque yanapawtikichik mana yanapawtikichikpas ñuqaqa atacasaqpunim, ñam preparakuchkanikuña nin, pero mana chayllachu. Astawanqa kay Israeltapas atacachkankutaqsa. Huk misilsi chayarun hinaspansi chaypi wichirachin wawqillaykuna pallaykuna ejército Israelta. Porque Franja de Gaza chay Hamaskuna defendeqkunapas kachkanmi. Ñas riki kay Franja de Gazamanta llapa organismos internacionales chaykuna ripukunña, manañas kanñachu. Paykuna ripukunku riki qunqaytapas kaypi wañu imasuwanpas mejor ayqichakusunchikña kay Israelqa llumpaymi nispa ripukunkuña. Chaypi karqa riki sedes achka institucionkuna de la ONU, de la Haya, de UNICEF y chay wakiq tantos institucionkuna kakun riki kay Naciones Unidaspa, aw chaykuna tiyarqa riki chay Franja de Gazapi, paykunas kunanqa ayqikunña porque tumpaykunkumiki kay Israel llaqtakuna chay ONU llaqtan ONU wasin ukupipas kachkan tunelkuna, chaypim Hamaskuna kasqa, chay ONUm yanapachkan chay Hamaskunata nispa tumpaykarirqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chayna chay asunto guerra kachkan kay Europa law, caso Ucrania, caso Israel. Hinalla siguen hinaspaqa chay tercera guerra mundial si rikukaykamun hinaptinsi riki chaypi chuya qillqapa nisqanmi hina riki cumplikunqa. Haykam wañunqa nichkanmi una tercera parte, o sea, kimsaman rakisqa kay pachapi llapa runa, chay hukninsi wañunqa millones, millones runakuna, iskay tupuñataq kawsanqaraq hamuq qipa wañuchinakuypaq. Fatal wawqillaykuna, fatal. Chaynata riki imamantata rimarisunchik, ya Perú suyunchikta dejachaykusunchik, icha Perú suyumantachu rimarisunchik, Perú suyumanta rimarisunchik. Cercado de Lima, Cercado de Lima, chaypi wawqillaykuna pallaykuna, falso yape chaywansi riki engañarullanku llamkapakuqta, zapateriapis llamkapakullanman kasqa panichallanchik. Hinaptinsi riki chay mana allin runakuna chay zapato rantikuq tiendaman yaykurunku, hinaspa riki rantirunku zapatokunata. Hinaspañataq ya yapintam pagasayki nispa niykurun. Tinsi riki yapitaq hawaykachin kaqay pagaruykiña kaqay tantos soles, 500, 1000 o 3000 soles chay pagaykun riki. Pero mana chiqaptachu pagasqa, astawanqa riki yanqa falso pago kasqa. Falso pagaron riki, mana chiqap qullqiwanchu, mana chiqap yapiwanchu pagaron, sino falsollawan riki. Yanqa churasqallay chay, mana chiqap pagochu. Tinsi chayta musyarun dueñon, chay zapateriapa dueñon, hinaspansi chay qamqa falso yapikunata chaskiwanki, ripuy nispa qaryarullan chay llamkapakuqtapas wawqillaykuna pallaykuna. Pero chaypitaqmi riki ña dueñonpa makinpiña chay kachkan cámara seguridad. Chay cámara seguridadpis riki uyankuna chay wiraquchakunapa kachkan riki. Pikuna maykuna chay yaykuruspanku chay falso yapiwan riki zapatokunata apakunmanku karqa. Chayta policiakuna investigaykuchun hinaspa justiciata ruraykuchun kay rantikuqtapas rikaw. Chaymi ñuqallayqa ni yapikunatapas munanichu, anki ninkum yapi, yapi, yapiki kanchu nispa, chay yapiyuq kaypas sasam. Pero llapa runa yapillawanñam kakuchkan. Taxi, moto, hasta moto taxikunapas yapiwan cobrakunku wawqillaykuna. taxi Yape. Tiendaman rinki tanta rantiq, runtu rantiq o fruta rantiq o galleta rantiq Yapewanmi pagachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaytam chay Agenda 2030manta rimaspa nichkani rikaw. Todo virtualización hamukuchkan nispa. Pobrechalla panchallanchik ya, falso yaperokuna chay engañaron rikaw. Chayñataq riki kay Jesús chaytaqa rimarunchikña Jesús Nazarenopi chay suwa runku riki runa masillanchik chinkarachinku riki. Chayñataq riki prisión preventiva contra militares. Kay infantería Huancayo nisqanpi riki tarikullanman kasqa kay tayta general en retiro Jorge Luis Llanas Chávez, ex jefe del 31 Brigada de Infantería de Ejército de Huancayo. Chay riki kay yunka lawkunapi chay terruku timpupi wañuchin, mana, mana terruku timpumantachu kayqa. Kayqa chay namantam. A ver, paykunaqa suwarukunku combustibletam. Manam chay terruku timpumanta, chay terruku timpumantaqa hukpiñam rimarisunchik, kachkan riki yachasqanchik hina qayna wata achkata riki denunciaykullanku, sentenciaykullanku. Kay wiraquchaqa chay nankunawan rikaw, chay soldadonkunawan rikaw, suwakunmanku kasqa combustibleta wawqichallaykuna, panchallaykuna. Grifokunamanta hurqukusqa combustibleta hinaspa rantikusqaku bolsikunkupaq. Chaynata riki kay Ministerio Público riki niykullan kay Roberto Guamán Riveros, chaynataq riki ex director de fábrica de ejército técnico EP Fidel Wilder Mogrovejo Tejeda ampaykunas riki tumpasqa kachkanku chay combustibleta suwakusqankumanta. Paykuna sutinchachkanku qamkunaq kankichik los famosos jefes. 6000 galones de petróleo. Mamalla, chay haykapa chaninchik 6000 galones, 6000 galonesqa hayka timbutaq. Son como 60 timbos, ¿no? 6000 galones de petróleo nisqantas grifomanta riki Limapi hurquruspanku qipikunmanku karqa hinaspa riki pimanña maymanña rantikururqaku rikaw. Chay fechapiqa llamkachkarqaku Brigada de Infantería Ejército Peruano Huancayo nisqanpi, Huancayopi chayqa pasakurqa riki. 6000 galones, ¿ah? Combustible valorizado en casi 51,000 soles, ya ve. Valor de 51,000 soles chaynapa chaninta riki apakunku wawqillaykuna pallaykuna. Y kunanqa riki ña prisión preventiva nisqantaña mañachkanku. Chaynata riki chaynallataq, a ver, rimarisunchik riki, periodistatapas chaqay amenazaykunku kay Puno lawpi kay periodista riki wawqillaykuna pallaykuna investigasqa. Chay mana allin policiakunata. Hinaptinsi chay policiakuna amenazaykun llapa ayllunkunatapas kikintapas ama masta publicaychu nispa. Yanqañataq aylluykita o qamtapas imapas pasasunkiman nispas amenazachkan llapa chay hacha policiakuna kay periodistata chay mana allin ruwasqankuta publicaykusqanrayku, investigasqanrayku, wawqichallaykuna, paychallaykuna. Ñariki kay denuncia kachkaña, denuncia pública, incluso kay abogado de este Enrique Calme Choque, paypas chay ukupis tarikullan riki como responsable hostigamiento, chay hostigamiento chay sutin o amenazakunata riki telefononta qayapayachkanku ya wiraqucha upallakuy upallakuy nispa rikaw. Chaynata riki más willakuy, estudiante de la Escuela de Profesional Ciencia de la Comunicación de la Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga, paykuna riki kay Festival Nacional de Cine nisqanpi lograykullanku como primer puesto. Allintachik peliculata ruwaykullarqaku rikaw. Chay peliculapa sutin riki Tupananchiskama, Tupananchiskama nisqan peliculata riki ruwarunmanku kasqa hinaspa ganarunku riki wawqillaykuna primer puesto en Festival Nacional de Cine Universitario nisqanpi. Tenqa chaypichik participarqaku riki diferentes escuelas profesional de ciencia de comunicación a nivel nacional, San Cristóbal, Huancavelica, maylawkunamanta participarqakupas rikaw. Primer lugar tarikullanku riki Kay tayta estudiante Willy Ayala, no, Willy Alba, Harold de la Cruz, Luz Huarcaya y Denia Espinosa, estudiante de la Escuela de Comunicación de la UNCH. Ganaykullanku riki kay Festival Cine Universitario Unifest 2024 nisqanpi cortometraje Tupananchiskama. Tupananchiskama ninachuma, tupananchikkama nina. Bueno, paykuna chaynata ruwanku. Lo cual es nichkan riki acto histórico Ayacucho ganaykullan cinipi nispa rikaw. Cortometraje universitario. Chaypitaq asesores, profesores, asesores kay warmakunawan riki kuska kuskalla kachkanku yachachiqninkuna Amauta Rafael Naveros y Magda Medina. Paykuna riki asesorasqa kaynachata waknachata ruwaychik nispa a la vez profesores amautakuna rikaw yachachiqkuna. Ya chayna wawqillaykuna panichallaykuna kachkan rikaw kay mama Boluartemanta chay relojkunamanta rimakachay kachkan vacancia, vacancia hinaptinsi nichkan vocero Renovación Popular manam vacanciataqa ruwaswanchu nispa. Pero tayta Castillo kaptinqa kay ma tayta Renovación Popularqa kay machucha Gustavo Adrianzen preparakuchkanña Congresoman rispa chaypi riki voto de confianza nisqanta mañakunanpaq. Chaysi Fuerza Popular nichkanña manachusmi qusunchik chay qusunchikchu chay voto de confianza nisqantaqa nispa ña niykurunña manam ñuqanchik qusunchikchu kay gabinete de Gustavo Adrianzen paypaqa. Imatachik negociachkanku rikaw porque mana quyllachu rikaw o mana negayllachu simplemente quspaqa riki negociachkanku a ver Fuerza Popularpaq ya más presupuesto, más qullqi, más no sé imatachik negociachkanku. Proyecto chaykutam riki aprobanaykichik kaychik kayta wakta wakta kayta imatachik negociachkanku chayrayku riki ña rimakachachkankuña a ver manaraqtaq ni voto de confianzatapas quchkankuraqchu pero ña prensankuqa rimakachachkanña chaykunata. Chaynam wawqillaykuna pallaykuna paykunapa prensan a ver maymantataq kay rimayta rikurachimunku. Si manaraqtaq votopas kachkanraqchu pero ña publicaramunkuña mana qunankuta. Chaynataq riki wawqillaykuna pallaykuna tayta Oscorima chaywan tukupananchikpaq kachkasqaraq uranchik falta como 10 minutitos. Tayta Oscorima riki qhipikaykamun qullqichata 100 millones de soles nisqanta imapaq chay qullqiwansi riki ruwachinqa kay estadio Ciudad de Cumaná nisqanta wawqillaykuna pallaykuna chay maman comadren Boluartechik ari niykamullan riki allinmi allin chayllapas kanchik mana imatapas logramuptinmi rabiachkarqanchik riki qayna wataqa riki kunanqa chaqay lograykamun estadiotachik ruwachinqa Estadio Bicentenario Ciudad Cumaná ojalá apurawllam ruwarachinman hinaptin riki ña Juegos Bolivarianos nisqan chaypi riki qhispisqa kanman. Con miras a los Juegos Bolivarianos, Juegos Bolivarianos ruwanaykupaq qullqi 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 nispachik ruegapayamurqa pero está bien. Allin wawqillaykuna pallaykuna. Rurasqachik kanqa kaqay ña kachkanña decreto de urgencia kayqa decretoyuq manaña kayqa yanqa rimayñachu porque puntakunataqa tantotam lograramuni tantotam lograramuni nispami yanqapas yanqa rimakachachkaq riki kunan esosaqa riki alabaykuchkanchik allinta rimaykuchkanchik paymanta porque ña chay qullqi kachkan decreto urgenciawan. Decreto urgencia número 006-2024 publicado en Normas Legales Diario Oficial El Peruano. Chayqa nichkan riki kay Estadio Cuna Libertad Americana Complejo Deportivo Venezuela más reqsisqa como Ciudad de Cumaná chay ruranapaq riki chay 100,000 soles kachkanña con decreto de urgencia kayqa esoసిqa riki wawqillaykuna mana yanqa rimayñachu porque pasaqkunapim rimachkarqanchik chayqa yanqan chayqa yanqan porque manay karqachu ni decretonkunapas ni ima documentopas riki solo niq riki tanto millones hemos logrado tanto millones hasta 1 millón 2 millones kamañachusmi qayna wataqa payqa rimakuchkarqa hemos logrado 2 millones 2 millonesqa kanpaschu yanqa rimaylla promesalla karqa hemos logrado pa tantos millones para 4 proyectos nispa nirqa casi 300 millones may huk solpas chayamunchu chay 300 millonesmanta wawqillaykuna pallaykuna. Bien, entonces ña kanqaña estadio moderno, estadio Ciudad de Cumaná. Chaypi kanqa riki estadio moderno, hatasqa nichkanku. Chaynata riki chay estadio waklawninpitaqmi kachkan riki coliseo cerrado riki chay coliseo cerradotapas riki ruwanqaku más hatunchataña, más achka runapa yaykunantaña riki Chaynataq riki chay ladonpitaq ruranqaku edificiokunata. Chay edificiokunapas servikunqa riki tukuy rikchaq llamkaykunapaq. Bueno, imamantaq chay yaykurun kay publicidadmanñachus, aw. Publicidadpas sikutakamuchkanña riki wawqillaykuna pallaykuna. Está bien, ahí está. Algo, algo es algo kunanqa, kunan Jesusqa riki ya niykusunchik ya chaqay cumpliykamullan riki, pero servirukun imataq kay Juegos Bolivarianos. Manachun Juegos Bolivarianos kanman hinaptinqa huk logramuchkanman karqa, atinmanchu karqa. Pero kay Juegos Bolivarianos cuentowanmiki chay riki logramuchkan, pero allin ya, allin ya. Ñuqanchikqa munanchik riki huk estadio moderno, hatasqata, achka runapa yaykunanta. Chaynataq riki kay Coliseo cerrado, chay Coliseopas uchuychallam, runakuna juntarqarin ratuchalla. Chaytapas riki hatuntaña ruwachunku, moderno riki, moderno, más hatunta riki, piso pisotapas aunque sea achka runapa yaykunanta riki. Entonces chay allin kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ay, chay pukllanakunapas riki, pukllanachakunapas kachkan, chaykunatas modernizanqaku, puro gras sintético nisqankuchu, imakunata chay ruwanqaku, chayna maquetan riki kachkan riki, puro edificiollaña, no ima wasikunaña kanqapas. Pukllanaqa kanqa wak hatasqacharaq, tiyanakuna chay ima tribuna ninchik, chay tribunapi manaña riki parapipas, wayrapipas, rupaypipas llapa runa sufrinqañachu hatasqachapiqa. Parapas hawallantaña pasarunqa. Tan hawkaña riki hatasqachapiqa hawachakuypas kanqa, uyarikuypas kanki parapipas, tutapas, punchawpas, rupaypipas. Kunanqa riki halallam kachkan, rupaypi maqtachata rupakun. Achka kutita wak estadiota rirqani, rupakun. Parapiñataq mana maypipas maytukunaykipaq kanchu. Paraqa churaspaq churarusunki. Bien, entonces kay moderno estadio piñanchik apakullanqa kay Juegos Bolivarianos, pero apurawchallaman tukurunqakuchu imaynaraq, Chaymi kachkan llakiqa, porque ña kachkanchik marzo killapiña, haykapitaq qallarinqa? Marzo, abril, nisunchik abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembrepaq tukunankuña, diciembrepaqa ya huk iskay imapas ruwanallanña kanan. Yaqa, yaqa isqun killaraq kachkan. Porque kay marzo killataqa manaña yupaswanñachu, abrilpicha qallarinqa haykapiya. Igual chay napas riki universidadpi chay villa universitaria nisqanpas ña riki entregasqaña, abril killapi seguramente qallakuykunqa, apurawmancha luego ruwanqaku. Ichachum chay Juegos Bolivarianos hayparamunqa mana tukuchkaptinku. Chaypi misqa asikurusqunchik. Bien, avanzachiychik ya wiraquchakuna, ña hamuchkanña hatun pukllay, turistakuna hamukunqa. Imaynan kunan Semana Santa hamukuchkanku chay turistakuna hamunqaku chaypi riki chay pukllay qhawanankupaq. Chaynataq riki bicentenario riki, bicentenario batalla Ayacucho y firma falso firma de independencia. Porque mana chiqap independencia es un falso firma. Entonces chaypis hamukuchkanña riki, chayman tupachisqami kay Juegos Bolivarianos. Entonces hamuchkan allin actividadkuna, chayman tupachispamiki llaqtanchikkunapipas ruwananchik actividades turísticas nisqankunata, chay turistakuna chaykunallapipas puririnankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa kunan tukupayninman chayaykullanchik, manaraqpas FM saqillawachkaptinchik ripuchakusaqña. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.